Ṣaḥa ccix, sswal wis sebɛa, ad t-id-nernu, gma-tneɣ Mulud, isers-d akka kan sswal ad akken ayen i nezmer ad t-nḍeḥ, mec neǧǧ nnuba nniḍen. Iqqar-ak, hal ticki lmerḥum, ad t-irḥem Rebbi, yebḍa gar-ak n ssardit. Hal tacerɛit ad teqbel belli ad s-nekkes asburru-nni ɣef wudem-is, ad t-walin lɣaci? Xaṭer llan kan lɛibad akkenni ttawḍen cwiya en retard, wexxren, ur ten-yessuɛfa lḥal ad awḍen qbel ad ẓren, qbel ad ssirden. Wwḍen beɛd, nekkni ticki ad nessers lekfen akkenni, tikwal ma xerṣum ma yexṣer wudem-is neɣ ḥaǧa, nesburru-yas udem-is bac ur d-yettban. بارك الله فيك الحاج. Tura, neṣṣaḥ, tura tella yiwet lɛada d'abord ad nehder fell-as, lḥaǧ. Tella akka d lɛada, yeɛni, ma kini ma yella sardent, yeɛni, kefnent, tout, xlaṣ, yeɛni, ur ilaq ara ad nɛawed ad s-nekkes akkagi. U tagi d lɛada, a lḥaǧ, walakin amek neẓra, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, asmi, yeɛni, yella yurad, yekfa, kefnent, usan-d kra n ṣṣaḥaba bɣan ad t-walin, u s-nnin yiwen d leḥram, neɣ ad tḥermeḍ yiwen i wakken ad iwali. Yusa-d Abu Bakr Ṣeddiq, yessuden-it, yenna-yas, yeɛni, kada, فكنت طيبا حيا وميتا حيا طيبا, yeɛni, iwala-t, yessuden-it, iruḥ. Ɣef wannect-agi imusnawen, a lḥaǧ, merra, merra, qqaren neḥrem, ma yella ur yexṣir ara, ulac ssebba ɣef ayɣer, ulac, yeɛni, ssebba ɣef ayɣer. Maɛlic, yeɛni, xaṣatan yezmer ad yili d mmi-s, yezmer ad yili s twacult-ines, yebɣa ad t-iwali, ur ilaq ara ad yeqqim akkenni, ad s-nini ala, s yisem n kra n les traditions, ur yettwali ara, s lxuṣuṣ ma yella d baba-s, neɣ d mmi-s, neɣ d tameṭṭut-is, neɣ d argaz-is, yebɣa ad t-iwali, ula ma yella beɛd lɣusl, yaǧuz, yeɛni, di tcerɛit, ncallah, ma yella ulac ssebba, ulac fell-as, a lḥaǧ, annect-agi, ulac fell-as. Sswal i d-iteddun.